Halo guys, inilah 5 cara menyembuhkan batuk dengan obat alami. Batuk, baik batuk kering maupun disertai dengan dahak, sangat mengganggu. Nah, untuk itu Anda perlu mengetahui beberapa bahan yang bisa jadi obat batuk alami dan cara mengobati batuk secara alami. Lantas, apa saja obat batuk alami dan bagaimana cara mengobati batuk secara alami? Inilah 5 obat alami yang bisa menyembuhkan batuk dengan cepat. Apa saja obat alaminya? Satu, madu. Para peneliti melaporkan bahwa madu memberikan efek meredakan lebih tinggi dibandingkan obat batuk yang mengandung dextrometorphan. Jadi, cocok sekali buat obat alami untuk batuk, daya tahan tubuh, dan lain-lain. Salah satu penelitian menunjukkan bahwa beberapa senyawa antiinflamasi dalam jahe dapat mengendurkan selaput di saluran paru, yang dapat mengurangi batuk. Cara mengobati obat batuk secara alami menggunakan jahe yakni seduh air hangat dengan menambahkan 20-40 gram irisan jahe segar ke dalam secangkir air panas. Obat batuk alami dengan air garam ini adalah salah satu cara yang paling efektif untuk mengobati sakit tenggorokan dan batuk berdahak. Air garam mengurangi dahak dan lendir di bagian belakang tenggorokan. Nanas juga bisa menjadi obat batuk alami karena mengandung enzim bromelain. Bromelain memiliki sifat antiinflamasi dan mungkin juga memiliki sifat mukolitik, yang berarti dapat memecah lendir dan mengeluarkannya dari tubuh. Probiotik tidak secara langsung meredakan batuk, tetapi dapat meningkatkan sistem kekebalan dengan menyeimbangkan bakteri baik di usus. Jadi itulah 5 obat alami, semoga mendapatkan banyak manfaat dari 5 obat alami.